Есік қағып келіп тұр ауыр сынақтар Көмескі боп жарық шырақтар Белгісіздік жайлаған осы кезеңде Мазалайды мына сұрақтар Біз адам боп қалаламыз ба Қайтармандап жаналамыз ба Күмәнданбай бір-бірімізге Арқа сүйеп сен аламыз ба Біз адам бол қалаламыз ба Құлап қайта тұраламыз ба Бұрынғыдан біз бүгінгіден Жақсырақ боп шығаламыз ба Адам бол қалаламыз ба Жолымызды табаламыз ба Бұрынғыдан біз бүгінгіден Жақсырақ боп шығаламыз